Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Perawat Nabila. Saya masih siap melakukan tindakan membantu anak ibu. Apakah benar untuk Ibu Nurlia? Tindakan itu sekarang apakah itu butuh minum? Tidak. Langsung tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan, tarik nafas lagi, tahan, keluarkan Ibu bagaimana perasaannya? Nanti kalau terjadi gini lagi, nanti bisa diulangi kembali ya Bu ya. Nanti kalau ada apa-apa bisa menghubungi saya di ruang rawat. Terima kasih.